Yén tiang mangigel sibak, plek kedepin ngoyong. Oh, jani nyak, Dek. Nyak, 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 apa? Ah, makasih dah, makasih. Ini tiang ngelah nyamuk, pang ada jak bekangan, celaka deh, pel. Ada, Bang. Hidup kompornya. Yang aja. Sehat, Mas, sehat. Dék, Tompél, pesu. Dék, Tompél. Ada keneh magamel to. Uling di manuk rawa-rawa gamelan. Nyak ja bungut ci lantang cara manuk rawa. Lemo liak, Ibu. Bang, pang kendel ké keneh né. Cang berpikir ling mara ya magendingé gamel béro apa bunguté béro. Da ja magending ngentut kan béro. Nah, ngentut kan perut, gitu ya, perut. Kadé Tompél bangunan iba jainé. Meliak. Sing bang uyut. Tadi gitu. Ada bedogol gelem. Tadi gelem nih. Rangka kéné to. Setelah periksa uji anu naik. Coba kan sakit tulang. Né ada dekorasi yang sing mula nang kreatif ini ngidang sing kéné. Hebat. Jauh Belayu memang luar biasa. Lo macem-macem sih. Dijo ci malih ben dini kan ada rejang pegat. Hah? Rejang pegat? Ini, nah, jangan, jangan mengigal lah sih, Pak. Plek ada ben ngoyong. Aja ben ngigal kéné coba. Plek ben ngoyong. YouTube begini kan, ini muat, muat. Oh, gamelan YouTube? Iya, YouTube ini hebat, gamelan Jepang. Kalau tunian mererot nah dini, wah, matan cekiap kadé mabalih. Kadén cang besik kerja sing, ben lanjut rejang, kéné ben cang ben masih rejang, kéné. Bena dia kalau mulai né. Bukané semengan béncang liwat di Sangéh Rejang Bojog bén ada. Iya. Iya. Jalan. Yo, mana ci Bojog tuh. Manggal dini luar biasa hebat tuh. Coba parkir mana? Di Setro. Tapi aman cang mau berpikir nyén ya kajak cang oyong. Cang sing nawang Setro tuh. Oh, ingat? Cang sing nawang Setro tuh hidup pang musik cang di mobilnya kan jam 10 mulai kita baca cang jam 9 begitu. Mana kira? Malam 1 jam hidup pang musik jadi mobilnya. Ke naik tok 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 gitu. Pocong. Pocong, eh? Oh, kéné ya. Jangan tidur, banyak orang istirahat di sini. Jangan keras-keras musiknya. Udah jam 9, bangkainya sudah istirahat. Oh, kéné, kéné, cang. Nggih, nggih, gitu. Pules, cang, Ben. Oh, cang baru ditutup, bukan mau jalan, cang. Jalan. Cok anus kudus. Oh, aduh, aduh. Baru anus kudus, baru kena layah basang. Ternyata dagang saté. Dagang saté ini gini-gini tuh. Bubar, cang teka tuh. Adi bubar? Batis tuh koné buun terus gini. Saté, saté, saté. Ada. Ulung ada itu, Pak. Sing lah gaé. Cuma ada tukang sound kéné ngembrot-ngembrot kéné, ada bén puané suké langsung. Masa? Ah, beliang wadah lembu gitu. Wah, tuh ngaji ya. Ini ngudiang cang. Ada né legu di Bali di sembrot tuh. Ada né babi kecap di Bali. Seken né tiang ja demen ja tiang nepuk mara rejang mi Déwa Ratu bajang-bajang mau punduh jak PKK ngap. Aja no. Mi Déwa Ratu mererot ngap ulih bini kat kedua. Yen. Demen ja nepuk ngéné kén mulu seken. Iya nak di pura mererot ngerejang adané. Oh? Yén di puskesmas mererot mara vaksin. Makanya gitu hebat nih gumi cau Belayu pang dawang ye. Dawa ke banci ngomong, dija ci ngomong nih penabuh kada Cina blok-blok nih. Nih tukang kendang nih, bo nih mau bungsal nih. Man, gede apa man? Nih, dalang yes, mau gamel yes, eagle yes. Lengkap. Aput multi talenta nih, tinggal yih. Multi talenta nih. Multi talenta. Makanya gini hebat-hebat penabuh muda-muda, coy. Cing lah di balik. Coba megedeng pone, baru pertama ada kan cang dot ningon. Sing, cang dot, karena dia lihat di bawah. Cang dot, karena mungkin cang dot ninga ané cén ada sebenarnya. Sing, nih gamel ini bero bebungut. Ayo coba, Pak. Cai Ketut. Lihat, Bu. Cai Ketut, megedeng, ai. Cai Ketut. Kadék Tompel bangunang ibar kadék. Nyén ngurukang megamel tuh. Oyong, oyong, ah. Oyong, oyong. Oyong, oyong. Inggih. Ternyata cocok ada anak bro dalam. Inggih. Enak dong ngeri. Ayo, mau sedakep dingin. Nih, Gé, yolas kedék dong nganggo masker, Gé. Harus ya. Dong, ah. Inggih. Jajan umah teh kéné, bo dadong-dadong. Metlu nganggo masker, pang sing kena covid koné. Ah. Jani ya dagang nu udu bengong kéné beli dajong kedék pas aja ibur cak pedalem cak bengong. Itu jang dadong, dadang, gitu aja kedék yo. Wah, bluk kedék pingsan. Di pingsan. Ngadep bongkah nih. Mau masker dulu kéné besuk-besuk bongkah nih mesikat di sini. Oh, Juma cang lo dumai sing gara-gara covid mati. Mana, Bo? Gara-gara komplikasi. Komplikasi apa? Antara kéné bulénan ajak koréngan. Mati. Wah, serem juga sakitnya nih. Bulénan ajak koréngan, kok mati langsung. Aduh, bisa gitu? Ya, meli ubat ke puskesmas gitu, lewat di jalannya serempet bentrek, mat. Itu serempet truk, ada nih ya. Penyebabnya kan gara-gara kan coba sing penyakitan tuh sing mati. Nah, kegituan. Bapak cangé kan mati gara-gara sakit pikun. Tadi bisa mati nih. Sap mangkian. Ini tuh, tadi hilang nih. Duh, ya ben beluung nih. Sing, bukan. Makanya nanti ini cau Belayu, nyén sing nawang gumi cau Belayu. Nyén sing nawang. Tidak ada nang kalau ada dini ada Banjar Cau. Tawang ci Banjar Cau dah apa? Apa? Sukawati dah. Cang lah yang boy. Teka mai. Ni. Cau. Kemudian blow. Nah, gitulah. Oke, tuh. Nah, iyo ngerti iyo nyerita. Oh, nah, oh. Kalau keto, makanya munyi nah dini patuh, Cang. Kali bu, dija dia ngajak ditau, Pak, ditau gitu. Oh. Gitu, gitu. Mila uli dini masih ada kisah ke Cau Tua. Ke Cau Tua ada, ke Belayu Perian ada mai. Oh, banjar. Bulan ini di Banjar ini namanya banjar adané. Apa? Seribu Patai. Karena makejang ada Seribu Patai. Oh, gitu. Banjar keliling. Apa keliling? Apa? Padang Aling. Tahu apa Padang Aling kan keliling, ling, éling, éling tuh. Padang Aling. Oh, ada Seribu Pati. Seribu Patai. Oh, berarti Sri Camat ada. Hah? Sri Camat sing ada. Oh iya loh. Kapan ya? Hah? Tidak. Dia ada masalah main jago, jago orang ada naik. Orang kan benar-benar. Ini mati keyboard sih. Hah? Eh, mati keyboard sih. Yé, keyboard, keyboard mati, Blay. Énggalin tadi pas yang pengit. Mati nih, mati. Pas yang pengit pokoknya. Ih, nah, gandén ada kéné keyboardné lu mati, sudah nih mecik mati. Begitu ané ngigel sama mati sih besik. Betul lo, naik. Ci mau lihat. Tapi bukan. Oh, tuh yang mati, ci hidup dong jangan mati. Yo, gitu. Makanya cang demen aja ngayah main. Belas demen tuh. Ingat. Mau bayar tuh. Coba gratis ya, main mah genep pada. Mau saklek bangkau, ci canggih gitu anjing. Si mencinya pengen. Cang nak matur jak panitiané. Engkén. Sengap punapi indik sarencana tiang nunas jinah di pura. Foto malu luung dong. Transfer gitu ya kayak itu. Dek itu ah, berago ngatur ngayah dija cing ngatur ngayah nih. Iya nih. Makanya mara nih madan pura dalem mara sesuwun masolah. Suwun masolah mara nang rejang, rejang mara rago jani kéné nang pedampiak mabalik tadi ngaji. Penontonnya berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lat. Kelas ekonomi. Ekonomi betén melinggih. Kelas VIP. VIP di kursi. Eksekutif. Mejujuk. Kelas lat. Oh, selat emok di pura. Jero mangku onyang di pura makemit Bang Man, nonton Bang Man. Tuh mara makemit ada nih. Tadi gitu. Cuma jangan bisanya ada gitu. Kalau makemit di pura gitu. Iya, makemit. Ngapa galeng, ngapa? Kéto mula nak makemit, dija-dija nak makemit, ngapa galeng, nak wang? Sing makemit ada. Ngapa ada nih? Kisit pules. Tadi kisit pules? Dia nak makemit, nak ada nak kemit, kemit dia jaga, jagra. Sing pules-pules nak ngemitin banten gitu. Ya raga pules, ya raga kemitinnya jak banten itu. Miongnya bisa pawai milih siap di pura. Mi jalan di pura, kayak luung nih. Iya di pura menceki je makanya. Enggak cuma menceki sih. Dia mesanti di pura. Mesanti dija-dija nak pura dah lé mesanti, Yan. Wah, do repot. Ngalih kedamaian adané. Ini semengan baju macangnya telah ben punjungnya hilang tuh. Tadi bisa kedok. Gara-gara anak mesanti di pura. Engkén. Cane mangkin ngelok wong tukang santi ini miongnya pepawai di temboknya. Wah, inggih wénten raris katuturan pamargin Ida duké nguni. Resepsi miongé ngemah bebanten. Coba nak rezeki yang di pura. Pengen. Kleng liwat hariané. Miong aja setrum. Makanya semengan tuh biasa ya, asal mau rezeki ramé di pura semengan prajuru nuduk bangkén méh liu. Ukuran rezeki. Tapi dari Pura Santi masih dadi di pura, tapi do di pura. Tadi gitu. Di Jawa Tengah. Maksud Jawa Tengah ya? Seka Santi ditu magending Santi. Iya, nah Santi itu mula luung tuh ngundang jelek, nuduk nih luung tuh dan Seka Santi tuh anjing. Oh, bengewuk Seka Santi jumah. Tadi gitu. Santi artinya damai, ngutang ane jelek-jelek, nuduk ane luung-luung. Gitu mula dong. Sandal sanglir apa kutang jelek tuh nuduk sandal karfil. Miji Seka Santi ci luung-luung munyi nih. Iya, Seka Santi canggih jumah. Engget. Oh, dalan di Pura Dalem pas apa dane anggar kasih kulantir. Mengget. Pencang bingung ningang umah cang dhuwur Pura Dalem eh. Oh. Pura Dalem kepedenan. Oh, berarti ini umah cing tumpuk cing Pura Dalem gitu. Sing beduran umah cange karena pura Pura Dalem ya beduran, pura Pura Daken ada. Wah, ada gede enggak? Magending ada Pak Wayan, Pak Wayan heboh ada. Oh. Oh iya, magending pasti heboh. Enggak. Wah, engken je terak ngapa bias menek di ngapang kal ngalih sembung itu. Cane mangkin kayaknya aja cerita dalam surya kini meneh. Tuh, gua langsung cang ke pura, cang getep, cang kabel corong. Jadi buka, adi sing nya, Dé. Dé, nya sing munyin kabel su, Dé. Awai panitia bingung bin mikinake buku tak ate ke bin hampli apa ke bingkil. Nah, kabel corongnya begat. Si mula jelema sing kena benci apa? Begat cang begat plester begat saru. Nak ngayah di gitu anjing dia. Nah, ngayah yang ngayah pang seken apa munyine luwung gigis gitu pang. Sing itu nah ada tujuan ngayah dong ngono melajah sambil lo banji belajen bona lingsir dong. Ya melajah gigisang nak kayak melajah tapi tidak menyejukkan kan sakit kuping itu. Jadi wedan tengah petang dan pepanak panas tuh begitu mati gang long speaker itu. Kelungan munyi menyejukkan pengen dia ngelah munyi itu. Coba aja lah cerita ke Pak Bayan heboh gimana. Sana makan. léak I Wayan. Tapi kan kéto nak ada anu makejang to nak ngelah-ngelah kéné to Wanji kepentingan. Tapi nak ada nak melajah, ada nak ané madan apa ada ngayah mula seken bisa. Ih, nak ngayah kéngkén yang penting bisa bani, nawang jam. Nawang jam kan? Nawang jam yén subuh mulai jam 10, menékang tunang do di corongé to. Waduh, waduh. Kadi pecok corongé, corongé sing kuat ningeh munyin sing. Makanya jumah cangé jani corong tunang cang di Pura Puseh tunang cang. Dija janji ini? Nyo jumah cang corongé di Pura Puseh kan biasanya misi Trisandya to. Hah? Oh. Kéto mula nama Trisandya pang inget agama Hindu ané madan umat Hindu pang inget dé Trisandya to. Ané Trisandya nyén. Di corongé. Corongé ané selamet to. Maksud sing nggih? Coba mencoba ke pura to. Om, jam 6 semang. Om, om. Mengingatkan. Banyak raga Trisandya. Agama itu sing perlu satuang. Agama adalah sebuah perilaku yang harus kita lakukan sehari-hari. Itu madan agama. Pocol raganya to. Om, om, balik kulkulé men Trisandya ané selamet nyén balik kulkulé to. Tabuan, nyawan to guys selamet. Min ci ada kéto, bangun ci kéto Trisandya. Nundun. Semengan, nundun, kan? Semengan nundun murid. Oh, bangun, bangun deh, bangun deh, jam 6. Oh, jam 6. Halo, sebelum beli jam. Jam 12, ben munyi, om, laut, laut, tukang laut. Oh, laut, oh, jam 6, kan? Mau sore, ben munyi, om, deh, mandos deh, bu jam 6 sore, mandos. Lo usah tugas itu. Tapi kan raga dari agama itu raga harus ngerti dah, Wanji. Nggih. Artinya to nah, ada mengingatkan, ada tujuan tertentu untuk mengingatkan mana-mana umat. Ané ingetang ci nyén. Ya umat, eh. Ada umat yang nagih pang ingetang. Ih, sing. Wih, sing nagih udah ingetang ci. Kecuali adanya jero kalian nunas tulung jebos ingetin jebos tiang nak semengan jamuné Trisandya. Agama tidak perlu dipaksakan, agama tidak perlu dipamerkan, apalagi agama raga milu-milu sing perlu. Ci keneh ci berdua ci tentang agama. Ci dot ngetes agama nih. Wih, yo. Mailan. Apa takon ci? Ci mulai Tabanan, cang mulai Gianyar tes tentang agama, agama apa takon ci cang? Agama Hindu. Agama Hindu apa takon ci simbol-simbol apa tentang Pura Dalem takon ci apa? Kenapa di Pura Dalem isi rangda? Ye, rangda itu adalah simbol dari rang dan da. Artinya? Rangda. Kéngkén ci nih. Kenapa layah rangda nyelep? Ye, layah nyelep. Layah to mula nyelep yén bol mula plut. Apa dawang ci? Kenapa nyonyon rangda nyelenteng? Ye, nyonyo mula ngelenteng, nyonyo lah menit sing nyonyo dan air mancur. Nih, Bu, yang kéné mah kamu woke agamané bisa menjelaskan. Ci dah kocak, kenapa nyonyo ngelenteng? Kalau kenapa nyonyo ngelenteng? Adi ngelenteng? Nyonyo to satmaka simbol ané madan air susu, ané madan catur pah bini, empahan sapi, empahan ané madan manusia ngelenteng, pang nyak idup semesta. Makanya tuun ya ndeh ya, pang nyak betén ngidup semesta. Salah. Salah. Kenapa ngelenteng? Tuna cang pidan sing ngelenteng. Nggak makelebit tang beli. Oh, bahaya to. Adi bahaya? Cang dot to. Makanya gitu nih, jadi ci dah koncangan to ranji ini medang lenteng. Melayang dia rangda layah nyelep. Layah simbol kawisésan, simbol kesaktian. Hah? Makanya layah mapasangan ja apa? Apa? Gigi, makanya sakancan ané macaling, sakancan ané ngelah taring, to simbol wisésa, simbol wibawa. Wibawa? Gaé yén sing nyujukang taring, seng wibawa gaéné. Pih, di ngomong simbol ci né. Makanya nak. Iya, ada takon apa takon ci bin? To baru ngomong rangda to, rangda, rangda liu cang nawang to. Apa takon ci lén kéto? Apa simbol-simbol apa takon? Pajang. Pajang. Nawang ci pajang to simbol apa? Apa? Itu adalah simbol lingga yoni. Adi lingga yoni. Iya, terdiri dari dua suku kata, pa dan jeng. Pa muani, pi mara luh. Oh gitu. Pa muani, luh, pi itu luh. Jeng luh. Adi bisa. Ih, ke mana jeng? Cuma cang kolok. Oh, ke mana jeng? Ih, jeng itu luh. Coba ci ke Jawa, ke mana jeng? Nak luh betul. Ini dulu cuma cang kolok, nak makan ya orang jeng. Bejang, bejang. Kata ke bejang, lén to bojok. Makanya ke mana jeng? Pa to muani, jeng to luh. Pa, jeng. Pa. Pa muani. Jeng luh. Oke. Pa, jeng. Pajeng. Kata lainnya tedung. Tedung. Tedung simbol lingga yoni. Adi bisa. To, engké ci nuding to. To. To, né beto né. Né katik, né bunter. To, muani né. To. Yén beto né ngoci pasti dung. Oke. Ini dung nak luh ngidang dung makanya to dung. Sing tedung, tek dung, dung. Adi ada penjor. Ih, penjor, penjor itu simbol dari ané madan dua suku kata. Penjor. Wah, lu gitu. Pen itu nancep. Jor. Oké, itu tumbén cang ningalin. Makané pen tepuk dia ci nempel né lengkong, tancep engong. Kan sing mungkin. Makané né lurus aja betul simbol pen. Yén dadi lung, poklot. Oh, pen. Pen. Jor. Jor. Oké, tuh dija mungguh tuh? Di ilmu cocoklogi. Oké, tuh. Ini cang tentang pemahaman ini ngomong Pura Dalem, Pura Dalem kaitné dengan apa? Sétra. Sétra, sétra ngomong tentang apa? Onyo Pura Dalem. Pitra Yadnya. Pitra Yadnya. Pitra Yadnya ini, Pitra Yadnya ci takonné. Apa, ngabét? Ci takonné ini, ngeroras, ngabét. Nyekak. Ngabét. Kenapa namanya ngabét? Karena proses mengembalikan unsur. Sing medem ruwet dong, ngabét itu ngabuan. Oh, ngabuan. Ah, membakar. Membakar. Membakar mayat. Ada nak mati kapal terbang, sing nyidang makar mayatné, ngujang nyidang ngabén? Iya, karena itu tinggi tuh, nah. Jadi ada nak menék kapal feri, gelem di Gilimanuk. Gelem. Sing bakat mayatné. Hah? Adi nyidang ngabén? Iya, karena itu telah dia itu pesuwet ci petakon ci tau. Ya, koné, koné. Sing, ci petakon pesuwet, coba né alo naé. Ci, ci gedé man, gedé man, ci jago gedé man. Sing, ci petakon itu pesuwet. Kita itu berbicara ané alo tapi kena ruwet gitu, naé. Itu, nah, nah. Ci petakon ngabén dalam pembakaran mayat. Sing karuan. Tadi gitu. Lu di bukit nak matanem ngabén ya adané. Ih, oh. Ngabén itu adalah proses mengembalikan unsur. Pembakaran mayat. Ngabén mau. Di pembakaran mayat. Coba dan ngabén sing. Begitu aja ke semua jumah aja tunjel dur kompor itu. Oh, masih. Iya, nama tunjel biasa kan, batu aja nak umah nak puun tuh, bawa tunjel aja jelema tuh, ngudiang sing ngabén adané. Nah, tuh, bawa ingkén tuh. Ngabén itu adalah prosesi mengembalikan unsur-unsur Panca Maha Buta dengan Karena kebakaran. Oke. Ci lu mau kéngkén. Karena kenapa bisa ngabén? Karena Dia ci masih bang dua, ci lu mau badong, dah, ci sing tentang upacara. Upacara adalah apa? Setiap hari Senin di depan bendera. Apa? Dia mapi, mapi, dia ci makan. Dia makan. Dia mulai ci sekan dua dini. Aduh, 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 aduh. Ini cang mereka ngaji, jadi ci yang dua. Penekang deh, niki, penekang, bedik, bedik. Ini niki. Ada lima ci bené ci. Bené. Nih, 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 penekang nih. Suara bojok. Suara bojoknya bené apa? Nih. Ini asli, asli. Asli. Ah, nih, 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 Uya Amin. Asli. Nih, nih, terus, nih, bedik, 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 bedik. Asli, asli, asli. Duh, keyboardnya penekang ulunya. Asli. Bau. Bau, bau, bau. Bau, bau. Bau, kenapa jadi? Jadi, cang metakon kece. Ci jadwal, ci umpung teko, ci lima badung, ci daban, jadi anyar. Cang metakon. Apa? Kenapa nanti ngabén ngaé damar kurung? Kenapa adané damar kurung? Jelas tuh. Apa? Damar kurung nak kan saat maka simbol ané pat. Api swarga. Ané kal ngateh pajalan atmané kaler kangin. Sajan. Bener menak liu pindah agama. Adi kita. Ci bas ruwet menjelaskan. Mencari ci. Kenapa adané damar kurung? Kenapa? Karena di tengah né misi damar. Angkala adané damar kurung, tegarang siap, yén siap kurung. Pelajin mené aluh. Tuh, né madan damar kurung, kemudian nanti 2012 misi ngangét don bingin. Karena bingin ané madan kayu kalpawreksa, kayu wandira, tuh hidup di pur, puah suah, akah, don. Né, ané lantas matunjel, ayo né di situ né. Apa adané, andus deket di don bingin. Tuh, angét reka. Tuh adané pemikiran yang terlalu ortodoks. Man. Kenapa nak ngangét don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegeh. Angkala angét, yén enep ngempo. Ngerti, Ci? Apa anggon ngangét don bingin? Juan. Lih. Apa? Juan aja arit. Adi gitu? Yén juan ké ngoték adan. Apa nataan don bingin? Tiga. Oh, jak tiga. Kenapa tiga anggo doang, Ci? Kenapa? Yén spring bed bas mahal. Ada. Ini sakit, Bin, nih. Sing sakit. Yén dur spring bed ulung, sing mati. Oh. Oh. Agak kemalu, Dik, nah, siperé joh tuh. Joh, joh. Ini, main, main. Mana? Oyong malu. Ini, ini. Ci pesu nyén ci ngibu, Om. Aduh, Ada sing ibu cang wani, cang ibu ci cang. Sing maksud cang ada sing ngeluh ci. Cang ngeluh ci cang wani ya. Mengeluh. Tuh cang cang wani. Sing kéné, kéné maksud tidak ada yang mewanitakan kamu. Ya, ada ci patuh bungut ci. Saya kan pria, kenapa tidak wanitakan? Eh, sing ada sing pragina udah pesu ngebles. Enggak, jadi. Dijo sing ngalih rumus pesu ngebles. Ada pesu makeladan. Aduh. Enggak. Dijo. Jumah bisa. Sing ada nak pesu makeladan. Jumah. Dijo. Itu kurang cang matakon, kok makeladan, Pak? Nak pesu mah gitu. Ini kurang cang matakon, kok makeladan, Pak? Nak pesu mah gitu. Sing mana? Udah gede, udah gede gitu. Aman, kejok. Isi nih. Hah? Apa nih pesu? Cicing jangan. Oh, cicing lah cicing. Lah. Gemrong. Gemrong gitu nih. Benar sih. Luglik. Mencil lah cicing. Sing kuluk lah nya. Oh, kuluk, kuluk ci barang gemrong. Eh, luglik masih. Oh, jet nih luglik. Luglik masih. Oh, nasi luglik. Luglik masih. Ada luglik. Nak bakures yang dah. Gula, gula, gula. Eh, pelajin maji nih penabuh seka gong. Ada pas seka gong, seka barong nih. Nih ada seka gong. Kan. Nih. Gamelan apa ada nih, Kin? Gamelan Kerawang. Apa sih nawang ci? Nih ada nih Semar Pegulingan. Barong. Eh, sekeneng coba gending nih marong. Coba. Cang rindu aja, cang. Asane cang pelih ninga. Kuping cang mirip curek. Ci senawa oktafnya berbeda. Kadé dompet bangun. Eh, jadi sopir, igala maju malu lah bati deh. Ini lu igala sih. Nak dini nak kreatif. Kreatif ini, Yan. Asal cang Nyoman nyen. Anu nih. Bedogol berak-berak saja ci. Percis tulang ya nih, cepat oleh. Oh, ci. Ci buka, ci buka kayunan. Ini oh, di zaman casting angon sini, Mas. Nah, tuh boy agak ada tengil boy. Pakai nang misi kuluk apa sing ini? Tadi gitu kuluk tadi. Ini mak luglek apa sing itu Mas Aja? Dia jadi itu maling kulit, iya maling kuluk. Nah, nah, nah. Nah, nah, mengambil, mengambil, mengambil. Titiang nunas ring seka gong Werdu Kumara. Ada. Awak, ci. Apa ada? Sancita Karma Pala ada. Apa ada seka gong? Sing ada. Nggih, seka gong Bero Jaya. Sing nya, nya didori gending min pok nana. Bayar casiu. Eh, gending, sopir, eh. Nah, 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 nah. Jan. Jan. Dada bang, dada bang, dada bang, ibani. Kene, kene. Oh. Medabdabang dadabang igal ibaji dikit. Pang sing kalah ci ke PKK, PKK aja muda-mudi ya. Oh, jadi nyak, deh, nyak, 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 apa? Ah, makasih dah, makasih. Ih, cara bojog tuh orang ji ganteng. Numpang deng Pak Duper. Matur kusuma. Tapa Kusuma, bungut ci suksma, gitu, nah. Matur kesma. Nén malu. Neng kéné. Bu, tan ujan ten, Bu. Ngelinge, Bu. Tan ujan ten, Bu. Bu. Masih cona, Bu. Aduh, Sang Hyang Widi, di ada hormati, pandan wénten ujan. Nak gumi sing kena ban ngadan, ana wanyi. Oh. Kéné nak kliep-kliep gumi, nak sing kena ban. Tapi yakin sing sabeh. Sing sabeh, sing sabeh. Nak mara ngribis kéto ké, Bu. Ampunang takut, Bu. Nggih. Yén sakit ujan maembon, Bu. Sing, sing. Nah, sing nerang orang. Oh, tuh padon. Apa, apa? Oh, mara horor. Horor, nggih. Ngeri. Ngeri apa? Ngripis. Ngripis, oh. Nah. Angkala kéné cici ulian ngawag, pesu kéné berarti ini tawang. Angkala ngawag ulian pesu. Menci. Mana aja lén belamat. Iya, jenang cie. Inggih. Wé, napa ni tiang orang busan? Inggih. Inggih. Wé, kir, jam 8 bangun di pura. Men jam kuda jika dini? Sang jam 7 bu berangkat. Men jam kuda kan? 5.30. Iki maksud ciné. Jam 7 berangkat. Oh. Jam kuda kan? 5.30. Adi bisa. Coba jangan sing ngerti ya. Makanya terlambat deh deh. Nih, nih. Ayo malu. Nih, sini. Nih, malu. Nah. Lo kalian dia pedidi dini ya. Ujan, onén, onén, Bu. Onén. Onén balas ya, Bu. Onén balas, onén. Ya, meja Bu belum, mara bangun ya, ya. Oh, jadi anu sound system selamat tuh, anu. Ya, itu harganya tinggi. Angkala kéto. Jauh. Iraga jani maan ngaturang ayah. Jauh. Dini madan di Cau Blayu. Pura Dalem. Pura Dalem, Cau Blayu. Jani nak pangunyo maan ngayah ngalih rejang, ngalih pragina paman. Paman. Timpalé aja. Timpalé aja, baik. Au. Ah, kita belum. Pangan jalan. Ya, kita.